Selamat pagi dulur. Hari ini acaranya tim dari Arkas Peduli Dusun Kaserpan, acaranya perbaikan jalan lur. Nembel-nembel cor pakai beton. Ini Pak Wakil Ketua, ini Sekretaris Bendahara Mas Heroji. Sedikit kemacetan karena jalannya dibuka tutup lur, sistem buka tutup separuh. Ini Pak Ketuanya, ini warga sekitar. Neng Gelis. Tanggapannya warga jasa. Tanggapannya warga piye? Neng, gimana nih tanggapannya jalannya diperbaiki? Oke, terima kasih. Bersyukur ya. Syukur banget. Iya, terima kasih. Mas Solikin. Semangat lur. Nah, masuk ngono. Hotel. Stok semen. Tim relawan, tim sukarela memperbaiki jalan di kawasan Desa Demuk lur, tepatnya di Jalan Raya Desa Demuk. Taruh pistol ke? Nanti motornya. Coba terus dia kok ngalen. Ya. Oh. Parkir kono kene melu-melu.